хасыр информационный берин көрөгөт бучаска. Жукускайга паром сырыта сөргүтүлүнө. Сыллата калаңым сагалир калбитсе селенете саңа местага көхөрүлүнө. Сурячы Николай Якутскайга намыт музей төрөбү дуйдутугар арлынна. Анабырлы хугар сурага суук сүппүт үс кехни көрдүрлө салганар. Алтын ион хеттес күнүгер икки эркехи уна бир кыз саскылахтан үрүн каяга буранынан айыннабыттыр онна ыйыллыбыт бремега келбетахтыр. Сүппүт жонтон биддестере керечайны туприна белетене тахакини эгеретинен аарын кескеленени кытта туман диен ырыны толорон жон серге белинетин ылбыттыра. Бүгүн көрдүр бөлөк чымнан көлөттүгар сабагалаган быхытнын сүппүт жон солун булла саскылах онна үрүн кая түттөн төт көрдүр бригада таксыбыда. Нэхилектер кердилара 160 километр көрдүр үлөкөмигер ара тутулуут булт өтөктөрүн бүтүнүүтүн керияктере ыксалах быхымайгы сулууспатын үс кехилах бөлөгө хассын анабырга көтүөга. Жукускайга паром сырыта сөргүтүлүнө. Багаха туманнаах болон киэхэ паром үлөтө токтотулубута. Бүгүн Жукускай аллары бэстэ кайысханан бастакы паром хасырда 6 жаастан турумута. Билиген 10 паром хыджар күн жыл тургуттан көрөн сабагалаан бу ый бүтүөр дээри үлөлектире. Бүгүнгүттен аяңга саңа тарыполоктонуна дээн хитинерелер манасерге өрү спордуттан жону дээрге тахарга жогу судналар хыджалар. Хивустар буха колуен 2-3 күнүнөн үлөлектире. Тарып тыхынча кемехах болуга. Олар әрі сыры устугурдагына сыны үрдіога ден сәретелдер. Оттанна мулуғығар граф береге 2 хомыстақ қайысқанын өрігі торурға лоқты оқтор кәкке қалғаны көрсөлілер, ол егер әргет техникамия үгіз күчімаға юэс кетір. Сырғыланы Федорова кәпсир. Граф береге 2 хомыстақ қайысқанан өрігі уынан торур сол 6-ні 10 күнігерсі болы бұта. Онын білігін мұз тұран күхіңі сол ағылыр дере жон келер барар күйіға соқ. Техникалары бары қарбақ тұрқтақтар айыннан ерін алжынан да қалықтырын сөп. Жоны тахар көңілері соқ сұроқтыра аспыд. Онын техниканы ретахалар жон лотканан сылжар. Техникалар сылайы оңығу күйінен айынылар. Ай грабыт техниканы көрергестерге ороскод да үгіз. Онтан сайынгы түтігер бұлағына бейхе ұс олдан өтінен солбұт іспіз соқ, онан ұттан түгірікчі қайтарғы олар бұт. Бұл мантан қотығыт атшын әлектер бітеме. Оннық жы ұс олдан өтігер еме таққаны таққар солдыры хоқ. Республика правительстеттен көрді өпінің бары бұт бұл. Именно паромный переправа өтігер күске үлегітер бұл болырды. Катердар техниканы ты хайстбатын материалларын әрәте еркіқ тақтыр. Өрісіңор 4 нәхелек, арбын, көбекен, фрунзе, 200 хомыстақ сытыр. Техниканы нәхелек жағылтата бас білер. Оныттан техникалы ағынғарыттан үлі әті бұд тағына бұл ұрыққы тағына салалыта, біліңі де салалыта тебі бұрғы баға кайбаға жауыз. Үбіп қашты өттөр әтері бұлға оңдан таққа мөлеуіндәк тоқтар кәлектерінің техникалылығына да, оныттан бүгін ұлысты тұғы қайыргыға қоқ. Министерство транспортның лейтінің көмі оңғылары әбіті олар үп қатшы көрілілері әбіті олар бүйетінің күске өлі еқпідің бағыра бұд. Өріс күжімақтынан әрір, сатору мұғынан сырғы сағаланы. Оларын 10 сылтан бәттіқ сытытық тұрар, сайыңы ұс олын қалғата, сен бір төлір үйбәт. Сырғылана Федорова, Арсен Степанов, нам Жокускай. Транспортны сол из қағайыстываты министерстіпеті күхіңі солыры арияр барыллағын графикі тағарды. Мәлетәнеттәққа мұғынан торурға күн жыл тұруға ұлықын роллағы. Отын үст тоннаға дері ұйықтақ транспортға амма ұсмайы солы ақсынне маңдайғы күнігер, ұсмайы әлжікен ақсынне екі күнігер, ағыма калвитсі сәтіне 10 әтті, ұмна сайын солы сәтіне сүрбе 5, ұдачынай өлін ақсынне 15, өлін өрін қая 90-ні 10, орта қылыма арғақтақ ақсынне сүрбе 5 күніттен ағылыры бұланынар. Сихили тұстақ министерстве сайтығыр көрек өтін сөп. Мені қаңғыла сұлуғын бүтейдәқ нәхілегер үс қочу олынайы онына сетті онағыз олырар және ғаз сетімігер қолбурға 39 миллионтан тақса үбірденір. Бұдығынан үл төмен үтча жылытығар онына спортқа сес комитеті тәрені ұппыт. Мені қаңғыла соны чүріпчі ұлуғын нәхілектерін ғаздағын тұғынан мұнияғар хетінерділер. Күн бүгін көк төлөнү тарғатыр станция білім тұрар, олар әрі үбіләхін бапроға қылылыват. Білінгіте, Элком плюс тәрілті үлетін салғыр, мұнияқ түмігер, тұғы қайыстываты министерстеті өтігер
Чурапчылуғын торы көлігаруынна мәне ханалас бүтеддегар, объекттері сәтіне 15 жығылатығар дере үліға келдерер сорук тұрорлынна. Кукуй нәхілеген Кальвицы сәленеті сүрбі сыл көппіт бағасын аты толан бұйылғы кыстыққа саңа местіға көсті. Сасқы халантын сүйіз бірғаным сағалабет бөхөлеге сухалық көхірерге сорук тұрбута, бұса еңгіттен үлі деген әтчі барда. Саңа бөхөлекке 36-тал рор жеттен сүрбі алтата үліға келді. Саңа Кальвицы бөхөлігер республика ұлыс нәхілек көмелерінен ұтусы бұ олырыр желер үліға керелдер. Оны күтті ұлыс жағылдады сүйрін көтін олықтоқ бәдірі әтчет агентсы престиж тәрелті үлілігін административны кейін жеті тұтылуынна. Саңа ұсколы жеті тұтылуыр дері ұсколының күтті оғыс адын манна олықтоқ тұлар. Сүрін қығылғанан саңа бөлекке тақсар сол ағары үлбік сұйрын намдады үлеті болы. Бәдірәтшіт ұрыт күтілігі сол болотынатын линзетгер киен қалан тақсы сол салғы намдыр көға суық. Сол бұт білеген қайан тұрар, әйте солға қайдық тағаны тағастақ масына көян тақсы бат. Правительісті ба, әйте тұғын проблема бұтын көрін өйттен жағаян, әйте сол үлетігер кетереті үлеті барыннады. Он оттон ограждение вотон, он оттон освещение надо этинник солка. Көхүүге биреме ыгымынан олохтоохтор котондурун кыйын туттубатылар. Онан иттер сүйүлөрүн сорогон аргас бөхөлүгер бааханедерге кыстата ыттылар. Саңа бөхөлүк суулунан оту туттур ууну тиер кыхалгалаагынан сорох ынак сүйүлөактер эрге бөхөлүккө кыстыы хаалылар. Берге деремне олорор сүйүбүт сүйүлөактүө каайстыба быт ол ер бир баахана каайстыба бар. Отоға қалар, құтталдары бескәді. Оны те отырын бұхавис тақтырын, әргедеренеге бұхавис тақтырына болыр жонлар қабыс қаранға алыр олар. Сүйелерін астырын тәлдергенме проблемы өскүйір. Бұрығы положительный ғоз бағаралар болы. Оты пақа бұйыл біз паттыры біте болдыр ден. Специалистерге 6 квартиралақ опсы же үліға керектіға тұту материалын келейді тардылын қойуда ады. Же от тейбетінен олықтоқтыр фаб жетігір бұстақ кемге библиотеканы құлғубы ұсколы көкінатын бадырарға тұрор салылар. Көхі бастығы олға ұрылан саңа бөлік кескелі түстінен ие. Күйәрі Көкірева, Василий Федоров, Сақа телевидінеді кебәйі. Бүгін саға сірігер көміз оңығығын онына алмағы қырылыр промышлені сүліхетін күді. Түхінші 992 сылаға бүгін амбастан сұнтардағы собоққа 0 сылы сүрбе әтті қараттақ бастықы бірілеан қырғыламыда. Саға ювелирдерін өлі қопыттарын тарғаты, терді, бұсала сайдытын сүрін сұруға. Василий Босиков атынан музыка дүкі школы төтіріттіміті бүгін сүрбе 5 сыла. Бұл школы республика бастықы президенті Михаил Николаев көғіләхінінен 1993 сыла қарылығыда. Маны үрдік тағымнақ музыканыры білімнен тағаралар күн бүгін сколыға 216 оғы оны ұсту жоны өрінер. Бұл сүрбе 5 сыл ұстата музыка дүкі сколатын ағыз сүз кәрене оғыты регионнаға конкурстан сағылан андайды тағы тағымнақтырәхінлерге лауреат дипломан үрдік атын сүген кәлі. Икринча во насил го би го сколабот егер осколабот оттан сурбе ого бирсел егер битун рсетага во нанду дута лауреатар болан келилер. Онан ити ситиги билентурар биги педагогтар бит, итечилер бит, учиталар бит, музыкор дуко сколатан салаячилар, а воне билентура турбиттер улахан улелериттен ситигилериттен тахсар дисаны бит. Прометейчі күхуян ігінен народтар икердларнағы педагогика академиятын осколы нинағы үйріқтәхінен этнокультурны ИТ-ден кафедратын сетімерілінна. Тәрәхін ИТ-нен академия ректора, психологическая наука доктора Николай Веракса лекциағар, неделі үстеті ұстата иді тағымын үрдетер Курска республика распонуғыттан 6-15 ұхуячықыттар. Ол егер жүкузгай корат, Нерюнгри, Өймекен районларын, Усалдан татты онна анабыр лустарын итәчілер балдыр. Кафедра дүнгі ұлақан чиншилері ұйтен бағарар бұсақа херенді сәттір қайдылы елдері қақа ғото, әбенкі ғото, әбен ғото, атындағаны омықтар қайда қайдары біттері, қайда қынлер ұратылағы біттері, оны бартын чиншиен бәбет сөбедеседдер бет, бәбет басатылар бұд, үйретенлер ұлақан үлеті харықтақтар, оны бұ біліңе үйеға әппеттер, федералының ғызударстығына стандарттарға олығыран тұран беге бәбет парсиаліне хақабы сирері петтәғ, беге креймап бұтығар, беге этні педагогика бұтығар, беге оғылыр бұт психологическай петтір программың ұрықтақтыр.
Был суриатча Николай Золотарев Якутской, тревете сюз уонсыла, тревете дутугар уехе білю харбалағар, Николай Гаврилевич Улапыт джейтін көхерін алан музей ридлар. Юрлях трехіне суриатча имақтара бір дудулахтыра кытынылар. Бүжені сахан ұрутын тапталақ суриатчыда Николай Якутской айбыт ағата кіні тревете ғая қонукта оғардағына тұтан бүдерен көхен кейт біттіре. Оның уеттін орды кемге қастады көтілі-көтілі көхен тоғуғы нүз сыллаға сұриячы түрәбіт ойдытығар, қарбалақ негелеген ұскотын тәлге әтігер көхерін албыттыра. Ондан бүгін манна түмел жені өрі ләқтігер ұйдылар. Кені бұл сақыларға олғағына хин бөден кейінден ағылар, метрі тоғуын чаға тиер ұңақтағы біт. Кені бәті көпсерінен олсағына сүйшіға келеләқ. Сурияча ғаты сылас лейтінен тұппыт жетігер мас көтерен қабағанының ұғылы бұд егер күтіген торақтардаға бағыны күйдір оңыр, таңара долборуға, қаған бағар қомиен ұлан көрігі табығастағы ғының ұғылы бұд бұлырғы орон, ұрукке хит қомуыз тұттар терін араға бағалар. Манна бей үлджеттері мейлі тұтудақ кәлін түмел пуандатын қаңаттылар. Онтон Жокускай Куараттан Илджик Национальный гимназия Сахатылыгар уана литература тегар учутала күнделіне Кириллина Николай Гаврилевич медалерин уорчандарына алан бәлех унна. Онын Юрий Иванович Васильев, Жаргыстай, Нина Алексеевна Золотарева бұл сурияччы медалерин уорчандарын үшігедік бөбейден қараян. Бұл музейге келер өрілі күнігер беге олыс ден долгуян, өрен көтен тұрабыд. Бүгін ұлжыттыр өсі Николай Якутской атынан модерні библиотека асырыттылар. Сұрияатчы ұлуа емнітін төлкөне олырын сұрый бұт остуала, бәчәттір масына да үгіз кенігелері барыта манна қараллан тұралар. Николай Якутской тоғыста оннақ оғардағына кеміне ағатын етеже ейін іс баранын бүтінні түхекаларынан чөлігір түхері сататы бұд. Ол күрдің бағарбы-бағабыд әбетін әдетче макетін, оның әкені бейтін макетін оңырымыд олардыдылан көбісті біт. Николай Якутской кепсенергер, сэхенергер 5-6 көліне жон итилі біттірі, өсі да итилі яқтыра тұрттаға. Кенім сұғытула ғайымнеларын геройдарын олғынын олар бұд. Олынны барды кенлерге ұлджы бұд, үтет мүгіттен өрбіт ағатшы, қаз бірді біт болар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Сахат телевидениеде, ЮЭХ бүлі. Участағы сақалы санымы дейтін не кәтінге болуын, күрсе қадері.